Waishilizi watukufu wahe Radio Nukta FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya ntosa na salamu hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni ye hawa jimla ivumao harumwa entsi yahatru pvonyontsi. Mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ntosa na salam hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Ye Ramadhwani isa iriholo. Le suala lahe mba ireo mahususu nde nyama, ihaihibu kamahaba shetwani. Ntsihu 25 na undjia harumwa wo mwezi mtukufu wa Ramadhwani, Wakomori ngwatsahao nyama, ngwaitsahao ha shida. Ye nyama yaheze mbe zitsindzwao, wakati nda unu wo, ngaifao riali 700 iredjei pvala pvwahe mnanyora. Ndopvi ye Mkomori wa ushinda yahule kilo 2 za nyama, eka ngwao wandru sita, hau ngwao wandru 10 dahoni. Le suala ilo ngalibakishiwao ye madhwamana wahe yankiba ya hiyo ntsi. Na ngapvo shawiri mwafaka la uruhusu holiho ndo muhima uliyo apvaha, wandru wahundre shawiri hodjumwa eshe ireo kabla yahe Ramadhwani hundjia. Ehika e waziri wahe yankiba, bwana Msabudu Ahmad Shafiu, ngudjo afiki. Le suala hali kadhalika laho mwenje. Omwezi mtukufu wa Ramadhwani wa Komori no umma wa kiislamu wontsi pia wohandza waifunge weuni. Ngarudjo ukaya omdjo wa Mohamed Djounaid, dhwamana jimla wahe Sonelec. Be isho ukaya omwenje wakati ngorengwao nahiya ha nahiya, sha harumwa e jimla yahe, harumwa lesiwa la Ngazidja, omwenje ngolalao randzi le masihu wa taletasi. Yo shukra. Sha yo kaitsutsongeza. Wandru wake wakangalia emihima yaho wa Komori, neze faliki, neze taabu ridjuwao zarema lishirika la Sonelec. Lishirika la Sonelec likoza hakuu hakuu he dhulma, he dhulma no widzi wadjirisiwa harumwa le pandza lahe maha mitsanu rangu hahudja. Likoza hakuu hakuu hakuu. Apvo iyo ketsuri rassuré ya sisi, maraiya rihangaliao, ridjuwao ye zitrendwa neze ngama zatsimbishiha, zatsimbwa harumwa le daho la Sonelec. Rike karikaza le shishiyo rado ishiliya. Eba ngwadjo ushinda warumishiye mwenje, hauka na ushinda warumishiye mwenje. Hauka le shirika la Sonelec lidhulumiwa hakuu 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 hakuu. Shawiri la Mohamed Djounaid, mkini ike hata pvale, wo ndasi, mkini ike hata pvale, rido hundra mwenje, sha wo mtapvalo. Sha ze ngama zatsimbwa harumwa le shirika la Sonelec, eka kazidja hundrihana na shawiri lahe mahakama. Yapvo, sisi karitsina uaminifu, hauka ngapvwadjo uhundriha dalao la upvaha harumwa inkovu nkuu ikao ndo yahundriha harumwa le shirika la Sonelec. Etwamaya hosoni mwa wataalamu wahe le daho la Sonelec, ne madhwamana wahe le shirika la Sonelec, ngwambao ya uka omwezi wa Ramadhwani kapvwana uka taabu ya mwenje. Kheri, kheri be iyo ndiyo randzao, sha eze ngama zatsimbwa harumwa le shirika la Sonelec, ngapvo duktera udjoka ushinda yabaze ze ngama izo. Kweli ngasina mwenje unihao, sha iyo ketsutsongeza ike karidandzi. Hosoni mwa ye makafa madziro yadjirisiwa harumwa le daho linu. Shahidi Rabbi. Ye udjo riokowa, udjo riokowa harumwa ze miliyari takriban 13, ze miliyari takriban 13, harumwa pvandza la mezi, la maha 6, harumwa pvandza la maha 6, takriban miliyari 13. Ziarmiliwa le daho la Sonelec, no rikena mwenje. E kweli bo Wakomori, ze miliyari 13 izo zatolwa harumwa ze ntsapvamwili zahanyu nyi Wakomori. Uka izo tsi za Azali na Nour El Fath. Katsamba miliyari 13 nde zaharumiliwa le shirika la Sonelec, no rikana mwenje, izo tsi za Azali. Izo tsi za Shehani. Izo tsi za Belu. Izo zahatru sontsi piya si Wakomori. Izo nde ze ntsapvamwili zahatru. Ro walo hundani, ro walo pvondze, watsangao ze nyushuru izo. Reka wapara, sha wapara harumwa e daula ridje rilipve. Eka wayahundru yapvo wayatumu, yao yahatru. E haki. E haki. Ye miliyari 13 zaharumiliwa shirika no rikana mwenje, e kweli nganyi radhi no mwenje riunishiwa wowo? Mimi binafsi, mimi Shabakati la Internet, ntsi radhi ndjakinaya ne mapesa yao, hauka ngamhisi uka iyo mali indji. Iyo mali indji. Kedjaka uladhimu harumwa ye maha 6 inu, o mwenje uparo djorengwa dakika. Eka rikana miliyari 13 rikao ziarumiliya, no ridokana mwenje. Basi kedjaka uladhimu usiku urengwa, hau dakika ndzima urengwa. Adi ka uladhimu ike rikane twamaya. Yaka ula pvanu tsena, na maha 6 tsena, ngaridjo ukana mwenje sha, ritsidoka harumwa tabiri haini wakati, haini tabiri. Yapvo wamba djini, wadjo amba uka roha yapvo. Roha yapvo bo nono, basi ngasina mwenje. 24 sur 24. Ba ngasina umwenje wahe le djuwa. Haa. Eka Mbadjini ngamunihao 24 sur 24, sha na mwenje, na mdjuwe ndo uka, e Hambu, ne Bambao, ne Sandraya, ne Mbude, ne Mitsamihuli, ne Mbwankuu, ne Hamahame, ne Washili, ne Dimani, yo pvayo iladhimu iunihe 24 heures sur 24 heures. Izo ndizo rambao. E barnamaji yahe Fiulu. E barnamaji yahe Fiulu. Kedjaka uladhimu idje ipoteye. Ike yapvo maha na maha. Waziri Ali Burwa, waziri waho mwenje. Ze faliki yalo nizo apvaha nde barnamaji yahe Fiulu. Udjoka ushinda yahokowe entsi, uhusu le suala lahe Fiulu. Kapvatsi wandru watriyao zizingamanyo ne barnamaji yahe Fiulu itsione le djuwa. Izo zibakisha ne waziri waye, waho mwenje, wahe énergie. Bwana waziri Ali Burwa. Harumwa le suala la utuliza e maraya. Hauka e maraya nganya haki. Mdjuwe ntsi yahanyu pvahanu yakaya, no pvahanu iliyo, no pvahanu yendao. Eka ridja leo ngaridhukuruo le suala la mwenje. Ngaridhukuruo suala la mbahindru ya ukaza pvo mimo dju. Yao nde maesha yahe Mkomori. Ngarendao harumwa mwezi wa Ramadhwani. Ngammonao ze tabu Wakomori wazenshio apvaha. Ye nyama rirumiyao ya congelé, ngangu hau nda hunge shishiliya wa Ndzuwani. Ngedjao hunu ha mikarakara. E mana itso udja pvo pori ya mndroni hindri ya pvahulwa. E matajiri wendji wayagiza e nyama randzi Inde. Kapvatsi bato zikubaliyo zipvahiza ye nyama yahao ha udjiliya hunu. E waziri wahe misafara. E waziri wahe misafara ne waziri wahe ankiba, ika uladhimu ike watsanganye magora. Watsahe wahundre shawiri. Mana hindri ni ze conteneur ne mabahazazi wahatru wahulu, wafungu ze conteneur za nyama. Zibloke ha Inde, katsudjwa hudja. Zibloke ha mahalani kao ndiho ye nyama wahula katsudjwa hudja. Mana hindri ni zirohao pvondze zindjao Ndzuwani. Hauka e nyama rirumiyao hunu Ngazidja apvaha ngelawao ha Ndzuwani, ha mkarakara. Yao ngao mengoni mwe masuala ikao leo waziri wahe ankiba ne waziri wahe misafara, ilazimu ike wapoze ze idées sur la table. Hosoni mwa raisi Azali. Dje, ezinu ngazidjiriyo dje? Harumwa le suala ilo. Apvo risaramba ze ndrongoo. Karidjadja pvanu ridje ridemu. Karidjadja pvanu djaride mndru, djari informer e population yahatru warishiliyao. Ridjuze madhwamana wahe sirikali riwarambiye ukaya, izo mfanyao ngarionao, sisi ngasina namna ya wendjeza fikira. Holiho ndeze barnamaji randiso zishiya. Ngapvo mabahazazi wanu wadungu hagiza zembe. Wadungu hagiza zembe. Wahundru mkataba wahao wa mbe Djibouti. Wa meli ikao ngedjo udjo upvahiza mbe shihwi hau mbe 500. Irwawe randzi Djibouti, ibaliye idje pvo port ya Mroni, idje ipvahuwe zembe. Zembe zibaliwa, zende harumwa emapvashe. Eshidjo waswili harumwa emapvashe, zembe zidjo waswili harumwa emapvashe, ziwaziwa, wo ndo wakati le shirika ilo, lilo pvondze lilo Djibouti, wadjo hamba ukana mrinike mapesa. Bimaana, kwahundri hama bahazazi wa uhagiza mbe. Ikao zembe izo, wowo mabahazazi kwatsubaliya mapesa wende wazihule, harudi wazipvahize harumwa meli. Ele shirika ilo ngalitsungo uhula zembe wao, wazipvahize harumwa meli yahao spécialisée ya upvahiza mbe. Yo meli yatsofanyiwa ya udopvahiza mbe. Le shirika ilo ngwabaliyao zembe waziwaswilishe Moroni. Eisho e sirikali wahutadjiwa uhindri, hindru shambwao lettre de garantie. Lettre de garantie bancaire. Ya uka sisi sirikali ritriya dingo yapvo ya uka eka zembe izo mzipvahiza hata ziwaswili Moroni, mzipvahuwa, mzitriya harumwa emapvashe yaho wawagiza. Hauka bien sûr, emabahazazi ngwadjo, wenyi wadjoka uhagiza nao. Msa mziwaswilisha harumwa emapvashe, wo ndo wakati e banki wadjo humnika ne mapesa. Bimaana, o uhara ne hasara iliyo yaho wandru ikao ndo wapvahizao zembe. Ze taabu ziwadjiriyao, zembe zindji ngazifiyao ho baharini. Ngaziwafiliyao ho baharini. Na pvala wapara mali banki. Ze taabu wahundranao ne ze banki nde zembe ziwafiyao. Sho nde shitsongeza wakana taabu zahao, ndawo ne banki hauka wapara mali harumwa e banki, wende Tanzanie, hau wende Bushini, wende wahulu. Zembe wadjipvahiziza harumwa meli zahao. Meli ikao kazitsina ze normes za lazimu za upvahiza mbe. Sha ngwaro bismillah. Ngwaro bismillah ka tawakkal ala Allah. Narende kari waswili, izo ridjo waswilisha nizo Moroni, izo nizo ridjo uhuza. Ezindji zahazo ngaziwafiyao. O mkataba wahe projet inu ya parihani hayini. O wenyi wawo zembe ndo wapvahizao harumwa emeli yahao, wabaliye wadje wazisise, nge wauzise mapesa. Sha kwana uzidjuwa wazipvahize hula Djibouti, zidje hunu, itsi mpaka waone baruwa yahe sirikali. Bimaana nde lettre de garantie yahe banki ne sirikali ya ukaya eka ribaliya zembe riwaswili, kamna udja mrilo iye mbandzi na mitsumbu, ngamdjo urinika emapesa. E faida idjoka uparihani heke projet iyo mzabudu wa mama Shafiu haikubali hindri? E faida ilo yapvo bo Wakomori hindri eka haikubali? Ndo ukaya ngarendao wakati wa mwezi wa tsumu, kapvatsi nyama. Enyama ye iliyo yahe zembe zatsindzwa ngefo 700. Eke projet iyo e sirikali waikubali, zembe zibaliwa zidja, ye kilo ya nyama ngefao 450. 400. Badala ya 700 na 600. Iyo nde ya handani. Kado ya pvili, eka rilawa harumwa etsumu, ngaridjo undjiya harumwa emashuhuli. Ne mashuhuli unu mwaha ngadjo ufanyishiha mendji rahana ye maha yapvira piya. Ehe, ze shuhuli zahatru si utsindza zembe. Nge kawa manga wadja. Wadja wahundri hauka wao ndo wadjo wabala ufedha. Wadjo waloze. Eka wadja, Ritsanganye ye mashuhuli ngayendeleyao. Wahundriya uka ngapvo tabu ya mbe za urumia harumwa ye mashuhuli. Ngapvo tabu za nyama za hula kawaida harumwa ye quotidien. Yapvo nyi sirikali kamtsutsaha mdjitowe harumwa yezi. Eka ze ndrongoo izo zidja zimpuzizani bo sirikali. E yapvo kamtsutsaha mdjitowe harumwa yezi. Yapvo masuala ngamuzisiwa urandzi ndapvaha. Hauka sirikali shahahe, adli, ndo waadilisha. Sisi risa ngarimwambiyao ni ze fikira. Bo mze sirikali. Izo za lazimu mfanye. No, mvukishe ntsi, mvukishe ne maraiya. Sisi shahatru, tsi ndo udja djeri mkritikeni. Yo tsi ndo hazi ya mtrangazadji, bahi. Hazi ya mtrangazadji, bien sûr, ndo uinforme ya kritike, sha eka ngu kritike yatowe na fikira. Yatsange fikira hahe. Ze fikira holiho nde ze taabu rilo nizo zi. Ye barnamaji nayiparisa, nayiwona, wakati tsionesiwayo harumwa ye makaratasi. Tsitsaho wenyi, walo ne ze, wenyi ye projet, waniyeleza ze ndrongoo, tsiyelewa. Esha hangu hindri, ndo umweleshani nyinyi sirikali. Tsidjo djuwa upare waziri wahe ankiba, nimwambiye. Sha izo mkinishiha maudu yadjambe zo ndrabo ndjamwambiya. Oui, atsudjuwa udja maudu, eka kadja kubali, yadjambe zo ndrabo nono kudja paro nambiya. Tsidja pvanu. Nde mana yahe mimbar. Nde mana yahe shabakati nde mimbar. Yahambilana ze kweli. Eka leo, mze Abudu hadja kadja kubali ye fikira. Ye sirikali kayidja hankuliya ye fikira. Sha, nyinyi mwishiliyawo shabakati la internet ya. Hawindji, nyinyi mwishiliyawo radio yinu, Radio Nukta FM. Hawindji, kamdjuwa basha. Nono hatowa fikira. Nono habala projet. Hayeleha. Projet tsi yahangu, c'est-à-dire, mi tsi ndo djoka uhuza ze mbe, mi tsi ndo nandzo niagize. Sha tsiyeleshiwa ye fikira. Ngamuyeleshoni bo maraiya. Shele maudu eka zidjiri. Wadja pvahundriha taabu za mbe. Za urumia harumwa ye mashuhuli yahatru. Wadja pvahundriha taabu za ireo. Harumwa ye mashuhuli yahatru ne quotidien. Sha pvanu tsitsanga fikira tsa inu. Ngapvo projet tsa inu ibalwa mviya. Kamdjambwa nyi sirikali. Mtowe mapesa ho trésor. Mnike wandru hazi wawo. Mnike ma opérateur wawo. Juzi mtsoka utowa 5 milliards 500. Mwitini ya shiuno ila hambwa fonds de garantie. Nyinyi sirikali mwaitiya. Mkahwitiya heze taabu zinu rilo nizo zahe covid. Leo ngapvo e suala hinu. Nareshelee tsena, uka pvanu ngasi harumwa deuxième, troisième guerre mondiale. Ya Russie na Ukraine, na pvala Russie katsuwana na Ukraine, pvala ngena wandru yawatsahao. Pvala yeye ngena wandru yawatsahao. Ngamwadjuwao ka ngutsahe OTAN. Ngutsahe Mfarantsa yambubuwe. Ngutsaho yaridiviliye. Ngutsaho Mfarantsa yaridiviliye. Sisi ngarambao, mimi, ndami mimi, ngamambo Russie. Zila ntsabuho yafanyao sur Ukraine, ho duba Ukraine yadorema. Pvala ngena wababa. Pvala ngena mababako yawatsahao. Mengoni mwawo nde Farantsa yaridiviliye, yanidiviliye hauka ngapvo wendji watso udjiliwa nizo mimi nambao. Ndo wafarizi waheze visa, no wedzi waheze visa. No wandzo emba eresa yahao, emba ikana moyo yahao. Kwana usubuti wambe zinu mimi nambao. Emana zinu mimi lo msubuti wa uzamba ukaya ngami radhi. Izo Russie yafanyao no yadjo uridiviliya, yaparise Mfarantsa mbapvi pvahe. Hauka wo nde bani hahe. Yaridiviliye. Ndapvo ntsona mba ufarizi ntiti. Mi ne sirikali ya Farantsa. Ntsodjo paro wafariya. Ntsodjo paro hima pvo mwango dju haho. Nlo fier. Pvo nlo harumwa entsi yahangu. Ntsodjo paro djo hamba mwandzo nende Ulaya na tebe namnike visa. Ndahu, entsi yahangu yo udjisa. Yo unuka ndro, ni uraze fiya nga, ni uraze fiya ndro, ni ura ndro, haka ngamro fiya harumwa verre. Tsi Farantsa wara uze fiya ha shida, ha shida. Ngwara ufiya ha shida, he pollution de l'espace. Mimi hunu ngamro ze fiya zahangu ha burdan wa salama. Ngamina ye maesha madziro. Rilo nao miyaishiyao riambao pvanu. Ze problème rizambao pvanu. Zo tsina ze problème wa Farantsa walo nizo leo. Wao wa dépassé. Sha ngami fier ne Farantsa. Ewa nge, e troisième guerre mondiale inu, bo mzabudu, wa matshafiu. Kahashiri. Ndro, ndro, ndro. Udjuwe ndo kaya. E nkodo yinu. Pvanu ngapvo Russie nguremo Ukraine. Ili yatsahe mba. Ili yatsahe mba. Yatsahe Grande-Bretagne. Yatsahe e Marekani. Yatsahe Farantsa. Wandjo pvo hari ya muscle. E nkodo itsanganye. Yo ndeze ndrongoo zitsahao pvanu. Ili e nkodo idjuwa utsanganya. Kaka mtsuelewa yapvo, ha, namrenge yo mwende mwalale, nda pvala, wa mzama nda ilali. Wala wa mzama nda ilali namrenge yo mwende mwalale. Epvo nge kamna udjuwa mke mawaziri mdolala, mwesi uha. Kamna udjuwa uka mawaziri wahatru mdolala mwesi uha. Ziankili zahanyu ngandzo zitourne. Zitourne zirambo pvahanu rendao, kangara ndo pvahanu pvwadziro. Pvahanu pvwadziro rendao, ze fikira ndezi. Namhankuliye. Fikira ya uka rikane shahula shindji. Hunu ndani. Ridjo hagiza pvondze shindji ye hunu ndani, hauka karitsina shahatru. Ra mbe, ra mbuzi, ra magondzi, zindji ye hunu ndani. Ra sukari, ra e fikira yo mwihankuliya nganyiyo. Tsi bahi rikena namna tsena ya ufikiri ze mali zilo harumwa ze banki zahatru zinikiwa walimadji. Walime shahula shindji. Rikane tumo, rikane shahula shohula. Ani riproduise e shahula ha windji. Ili ridjuwa ushinda rikingiye ne mashaka madziro yafalikiye dunia yinu. Sisi. Bo msabu, wa matshafi. Karitsi harumwa ankiba artificielle. Ngasi harumwa ankiba, emana rongowa namna ngarambuwao, utaalamu wahaho. Utaalamu wahaho. Ngarurambuwao, tsena karitsu nyanyara hata ngarurambuwao, ngaristehiyo, ya ilmu yahaho. We mndru wa huishiya. Izo mwafanya nyinyi sirikali nge lazimu rimjadidisheni fikira. Ritume hundani, ha tumo la haraka, ritume opvondze riagize shindji shindji. Epvo nge fikira heze mbesa iyo. Kamtsutsaha mali apvaha mtowe karatasi, lettre de garantie bancaire. Sirikali isinye. Inike banki. Ibanki irohe, ye banki yo pvondze, idjoka ubahiza. Eze mbe zibalwa zidje. Zidje ha windji, zivuke zike kazifu. E kazifu yapvo ziwafiya. E kazifu ho ndziani ho baharini. Hau zifiya ho poro. Hau zifiya ho ndziani ra zedja waswili harumwa e mapvashe. Apvo ziwafiya. Izo e mabahazazi wadjoka hagiza, wazikonte, zilipvwa, ndeza waswili na muo harumwa e mapvashe. Ngamdhani ukaya mada iyo, mhapvanyi mwakandza mwelewe. Ngamdhani ukaya mada iyo, mhapvanyi mwakandza mwelewe. Ngapvo taabu zidjiriyo wadjau. Harumwa e mabahazazi wahe ntsi yahatru, wahulao wana zindru wamnikaoni nyi sirikali. Imana izo ndeze swana za biro, owindji wahazo, tsena wao mashababi, mabahazazi, ikao ngwadhulumiwao ni ma administrateur wahatru walio harumwa ze wizara mbali na mbali, ni administration yahatru, randzi ze société d'État, udje administration publique. Kadhwiya ndzima iliyo raisa riwonao djao. Na idjana bahazazi, yahuza zindru, yafanya ze facture zahe, yazinika ye ministère de l'économie. Bimaana ye mwandzishi jimla wahe wizara yahe ankiba nde yakomande ezindru izo. Ne Bahazazi mnaidjana wandzo yadjitapaliliye. Ze facture ye mnaidjana uwo hazifanya, hanika ye mwandzishi jimla wahe wizara yahe ankiba. Ezindru zo nandza zitsahwa, apvaha, baanda kazidjalipvwa, ezindru zo nandza zitsahwa apvaha zihundriha ukaya zila zindru, harumwa zindru 10, harumwa zindru 11, zili basi ndo zawaswili ho wizara yahe ankiba. Izo nde ze imprimante, izo nde ze rames de papier, izo en tout cas matériel ya bureau. Zindru zili bahi nde zilio harumwa wizara yahe ankiba. Ezindru izo zende nda. Ne e Bahazazi ngena ze facture. Hatowa hanika e mwandzishi jimla wahe wizara. E mwandzishi jimla habaliya hende harenge mapesa. Kadjadja yalipva ola Bahazazi. Tsi bahi, ola Bahazazi haroha yende hula wizara, hende hahundruka yadai yalipvwa. Ina bwakasha, she zindru zaho izo, zo kazidja waswili hunu. Eshe hindru sha waswili hunu, imprimante tsa inu bahi ndzima tsa inu. Kamdjoka imprimante, she hindru shifo rahisi, na facture ya 140,000. Facture ya 140,000. Wenda pvahundriha imprimante ndzima ho ministère de l'économie. Ola ulo Bahazazi hafakua ila imprimante, haidjusa, halawa nayo. E mwandzishi jimla ulio apvaha harumwa wizara yahe ankiba, wo tsi nde yafanya biashara ndaye ne Bahazazi uwo. Sha yafanya biashara ndaye ne Bahazazi uwo nde mwandzishi jimla yakaya apvo yaroha. Handani bo sirikali, ye zindru ngizo ndahu. Pvanu woyi mna mfano mdzima, nimtowao nimnikeni, yo nde namna ze ndrongoo zidjiriyo harumwa ye administration yahatru. Wo widzi nkabale ufanyishihao baina yahe madhwamana ma responsable wahe administration centrale, baina yahao ne ma fournisseurs, yo, wo mkabala mndru wa djina ikawe procureur wahe jumhuri. Ye ndo djorwa wo mdzo uwo sha tsi ndami. Ye ndo djorwa wo mdzo uwo sha tsi ndami. Enge, lazima wandru wahundre shawiri. Lazima wandru wahundre shawiri la ho widzi. Shawiri sha ho widzi unu. Wo widzi unu urendeha mba. Urendeha madji yahe ntsi, yahundra wandru wanwao. Yapvo ngaritsoko ubadili ha namnadje. Namrenge kadhwiya iyo, mwitafsiri namna hayo. Ba izo nde namna zidjiriyo. Ala barakatillah. Mwanama Nadjim ngao pvanu, nyontsi pia, mridungao harumwa ye page Facebook yahatru. Page Facebook yahe Radio Nukta FM. Ngarimtosaoni na utosa waishilizi watukufu wahe Radio Nukta FM. Mridungao nanyi mdjoka uridunga randzi ndapvo saa raru za masihu za usiku wa leo inu. Ngarombao Mnyezi Mungu mtukufu mwanama Nadjim. Ze ntosa zontsi pia zahaho ndawe na mwanama Didier Shingo. Nana ye mudiri jimla wahatru bwana Ahmada Fahari, hayini pvahanu uliyo, we na ekipu yahatru randzi nda iho Marseille, ngarimtosaoni na utosa wa Komori yontsi pia. Mwastahamiliya ha uridunga, ha mastehi. Ala barakatillah.